Bâdâ gempa susulan malem Jum'at kèng ta' patè rajâ. Apa? Orèng pèkkèranna dhâsar, yâ. Ai, abhânta dhâr-bhendhâr buru dhâsar. Padahal jhât iyâ. Kemaro pas. Atolo monono, rèng. Bâ' iyâ nèmor atolo monono, mon kemaro bâsa. Sampèyan lakèna masombong omor, pas nangès dulu, boro. Pas ana'na bâdâ sè bângal, pas ngoca', "Arapa, Bu, ma' nangès?" Dhu, tao, Na'. Mon ghi' bâdâ bapa'na ta' dâ' iyâ jârèya. Yâ, jhâ' mon bâdâ ghighirè malolo bân sampèyan, Bu. Sè dhâggi' ghâllu, sè bâ'-jhubâ'na keluarga, sè ngès-bengngèsna keluarga. Kalau kita punya masalah, pasti curhatnya kepada keluarga, tidak akan kepada tetangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa qurrati a'yunina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, sadhâjâ tokoh agama, sadhâjâ tokoh masyarakat, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi sè akompol è pasemowan molja malem samangkèn. Sè malar moghâ sadhâjâna tetap dilindungi dan dimuliakan oleh Allah. Malar moghâ kaulâ ajunan mèlowa barokana. Sè molja Bapak Kepala Dhisa beserta sadhâjâ aparatur. Sè molja Al Ustadz Abdul Wafi beserta sadhâjâ majelis keluarga sè malem samangkèn mabâdâ acara pangajiân dalam rangka peringatan hari lahir Ghustè Kanjeng Nabi, sekaligus Haul Masyayikh Sukorejo, jhughânan Haul Haji Lutfi otabâ Tahirun, Hajjah Husnul Khatimah otabâ Hatimah. Malar moghâ sadhâjâna èparèngana pangkat sè molja di sisi Allah. Malar moghâ èpasalametta dhâri sèksa kobhur, èsapora sadhâjâ dhusana. Bhâdhân kaulâ sareng ajunan sè adu'aaghin malar moghâ èkabârissa husnul khatimah. Sè molja sadhâjâ para rabu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Tidak ada kata yang paling indah mengawali pamator abdhina malem samangkèn angèng talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim." Karena atas kehendak Allah, acara malem arè mangkèn bisa berlangsung, bân kaulâ bân ajunan, alhamdulillah, èparèngè tapangghi salèra. Sè ka'dimma maksod sareng tojjhuwân malem samangkèn, Bhung-nyambhung rohani. Dâ' sadhâjâna masyayikh, mulai dâri muassis sampè' pelanjut perjuangan muassis è Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, sekaligus ngaholen dâri orèng seppo duwâ' tuan rumah. Sè samoghâ'â kan ponapa sè èkalako kaulâ ajunan mènangka matoro' abâ'. Barokah malar moghâ èparèngngaghiyâ sareng Allah. Karna bilâ kaulâ bân ajunan ampon peduli, sering mendoakan dâ' sadhâjâ orèng-orèng sè ampon tinggal omor, jhâ' kobâtèr è dâlem atè kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' mon matè bâdâ sè adu'aaghi. Ka'dinto sèttong hukum alam. Ka'dinto sèttong sebab akibat. Bilâ kaulâ bân ajunan peduli kepada orang, maka kaulâ ajunan pasti akan dipedulikan oleh orang. Bilâ kaulâ bân ajunan sangat perhatian kepada orang, maka pasti kaulâ bân ajunan akan diperhatikan oleh orang lain. Ka'dinto para rabu mènabi diresapi dan diamalkan, kaulâ bân ajunan akan meraih kepada sebuah keinginan tinggi. Sè ka'dimma kaulâ bân ajunan bhâkal èpadhâddhiyâ orèng sè bhunga è dhunnya, bhunga neng akhèrat. Salamet è dhunnya, salamet neng akhèrat. Karna sè jelas, kaulâ bân ajunan bhuto ka ulama bânnè ghun neng è dhunnya malolo. Neng akhèrat jhughân bhuto ulama. Karna kaulâ bân ajunan ghu'-lagghu' kèto èdhikanè bân Allah. Kor maso' ka sowarghâ, kèng mandhâr maso'a. Èdhikanè sareng Allah, èpangadhep dâ' ka Allah. Ka'dinto ternyata sareng Allah pas adhâbu, "Mara, mènta apa bâ'na kabbhi?" Akhirnya mereka itu sulit untuk bertanya, untuk mencari apa kira-kira yang mau diminta kepada Allah. Anapa? Karena nikmat sè èkaollè ka'dinto ampon talèbât bhunga. Paghi' apa sè èpènta rèya? Jhâ' rèng la nikmat sè èparèngaghi sareng Allah ka'dinto. "A'dadtu li ibadiyas salihin ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara ala qalbi bashar." Engko' nyadhiyâ'aghi è ka'dinto tang kabulâ-kabulâ, tang hamba-hamba sè bhâghus rèya. Nikmat sè ta' pernah peddhâng ka mata, nikmat sè ta' pernah èkèdhing bân kopèng, nikmat yang tidak pernah terlintas dalam hati. Kira-kira apa ghi' sè èpènta? Apa sè èpènta? Ternyata ka'dinto sè èsarè pasèra, makè neng akhèrat. Ulama. Sella tamangghi bân ulama, pas mator, "Madza natamanna?" Mènta napa ka'dinto? Akhirnya tonton sareng ulama. "Tamannau alaihi kadza wa kadza." Ya, mon pènta bân rèya, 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 rèya. Jadi ternyata kesimpulannya, ulama itu bukan hanya dibutuhkan di dunia, tapi ulama juga dibutuhkan di akhirat. Berarti kaulâ bân ajunan mènabi lebur ngaholen para ulama. Kadhi malem arè mangkèn ngaholen masyayikh Sukorejo, berarti abâ' kèng matoro' abâ' kan itu. Mellè pentol ka sana ghâllu. Mellè pentol ka sana, mellè pentol ghâllu. Rammèyan bân sonan ya. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, maka malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan hadir. Capek sebenarnya panjhennengngan. Karena panjhennengngan mengikuti rangkaian acara, pas ghi' mangkèn ghi' bâdâ acara ghâbây besar neng Sukorejo, ta' ènggi? Haul Majmu', kan? Ka'dinto panjhennengngan ghi' rangkaian acara, bahkan bâdâ sè ghi' dhâddhi panitia. Pas ghi' nèka ghi' menyempatkan diri hadir ka ka'dinto, capek sebenarnya panjhennengngan. Kèng dina jhâ' ter-kobâtèr, padâ matoro' abâ'. Panjhennengngan mon terro istirahat ghu'-lagghu' è kobhurân. Ènggi. È kobhurân. Karena orèng nèka mon andi' iman, ghu'-lagghu' betul-betul istirahat dâlem kobhurân. "Wal abdul mu'minu yastarihu min nasabid dunya wa adzaha ila rahmatillah." Orang yang beriman itu akan istirahat nanti dalam kubur. Istirahat dari apa? Lesso. Kan orèng odi' è dhunnya nèka lesso. Ongghu lesso. Nya' sakènga padâ bâdâ berkabar jhâ' salamet rowa ngo' dhuliyâ mangkat. Jhâ' rèng pas tadâ' kabhâr. Jhâ' salamet, jhâ' dâ' remma tako' la kadhung maso' pas èpopo. San la èpopo abâliyâ polè la ta' bisa. Hah? Kan mon orèng matè nè kan mènta odi' polè, kan? "Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa assaddaqa wa akum minas salihin." Dhu, ma' èpamatè mangkèn, coba tunda. Kan berarti mènta odi' polè. Coba tunda, sakejjhâ' aghi'. Kèng abdhina terro asadhâka'a, kèng abdhina terro dhâddhi rèng bhâghus. Lambat. Odi'â polè. Iyâ, bânnè orèng la din-dhâddhin. Èngghi, kan? Jhâ' la nyamana matè. La andi' titel terakhir, tertinggi, almarhum. Profesor, doktor, kru titel tertinggi di akademik, profesor. Tapè mon dalam kehidupan titel tertinggi, almarhum. ALM, RIP. Èngghi ollè RIP. Maso' ka TikTok. Èngghi. Nyanyina Opik biyasana. Ngètèk ghulâ san bâdâ kassa. Pas èpanompa' sèttong kendaraan sè ta' bhuto bensin. Sè penting sè mèkol dhâ'ârin. Mènta ngalto'-ngalto'. Starter langsung, "La ilaha illallah." Ngedurus. Orèng ghuru tadâ' ta' sabbhâr, ghuru, dân terro dhuli ngobhurraghi. Jhâ' la lesso samalem sè ta' tèdung. Marè kobhurraghi, kobhurraghi, ghuru, kita èkomando la Muhammad, Bu. Saudara Muhammad. Molè, ghuru, pon la lesso. Dhâr ghi' lanjhâng omor. Kèng mon can mowa ghi' abit. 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 Bilâ jhâ' padâ ta' tao. Iyâ pola, Pak, mustajab man. Pak, ghulâ ngoca' abit, Pak, ghi' abit ongghu. Amin. Tapè makè abit, lu ghâllu. Makè abit ghulâ bân sampèyan jhâ' nga-bhunga. Tako' ghun lanjhâng odi', bânnè lanjhâng omor. Lanjhâng odi' nèka pèra' ghun bitongna omorra lanjhâng, kèng kalakowanna ta' èdhep. Orèng nèka sè bhâghus, "Man tala umruhu wa hasuna amaluhu." Orèng sè lanjhâng omorra bhâghus kalakowanna. Samoghâ sapanèka. Amin. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan nèka mènta lanjhâng omor, bhâghus kalakowan. Oh, mon ghun lanjhâng omor, pèra' ghun ghi'-nyakè'è ka orèng, èdu'aaghi malolo bân orèng. Ta' ngajhiyaghi Yasin Fadilah la ontong. Iyâ, maca'aghi Yasin Fadilah. Fatihah, mandhâr moghâ dhuliyâ tompes è kobhur. Mangkana Nabi Muhammad nèka cè' matoro'en sènga' jhâ' bur-lebur nyakè'èn tatang. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Wallahi la yu'min. Man ya Rasulullah, man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Demi Allah, dia tidak beriman. Artinya tak sempurna. Demi Allah, dia tidak beriman. Demi Allah, dia tidak beriman. Siapa itu Nabi yang tidak beriman? Orang yang tetangganya tidak aman dari kejahatannya. Dhâddhi tatangghâ ghuru ta' nyaman, ta' èpanyaman. Ta' èpanyaman napa? Ta' èpanyaman neng-neng. Sella matè orèng panèka, bâh, tatangghâ ngoca', "Alhamdulillah, ngèdhâ dâ' budi rè la." Ngèdhâ dâ' budi. Cora' la ta' patèya paju, jhâ' bismillah 21 kalè rè. Kan mon terro ta' èanowa malèng, jhân bismillahirrahmanirrahim 21 kalè. Bhender, ghi? Cora' la ta' èbâca'è kowa. Anapa? Malèngnga matè la. Tapè ghâlânon, ghâlânon, nyo'on sapora. Jhâ' nang-tennang, harus waspada. Loh, kok begitu? Orang baik itu tidak akan pernah punah di muka bumi. Pasti ada. Sampai kiamat. Sapanèka jhughân rèng jhubâ' tidak akan pernah punah di muka bumi. Sampai kiamat bâdâ. Mon parlo bânnya'an. Karena kalimatnya katsir. "Wa laqad dzara'na katsiran minal jinni wal ins." Aku sediakan, menciptakan neraka jahanam itu untuk dipersiapkan kepada kelompok terbesar dari jin, kelompok terbesar dari manusia. Jadi, jhât sè ler-meller nè bânnya'an. Bânnya', jhât. Sè sakonè' nèka sè ta' patè meller. Mangkana kalimatta, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sakonè' dâri tang kabulâ sè asokkor. Sakonè', jhât. Dhâddhi, empèyan nèka para rabu, mon papa èkoca' nèng sakonè', tèghâl ta' napa, sè sakonè' sè salamet. Mandhâr salamet empèyan. Nèng dhunnya salamet, nèng akhèrat salamet. Dhâr ta' taowa ka naraka. Dhâr, temmo la maso' ka sowarghâ. Iyâ, makè sapa tao? Oh, terro, makè ghulâ. Pola apa padâ bân kèlap. Puas. Langsung. Iyâ, jhâ' rèng la sanèka, la ta' tao, ta' patè tao, jhâ'. Ètanya'aghi, "Empèyan nyèpper ka Siratal Mustaqim?" "Tao nèng, ghi." Padâ bân orèng nompa' pesawat, ètanya'aghi SPBU, kan ta' tao. Orèng nompa' pesawat, tatemmo bân bârung, empèyan, è dimma bâdâ bârung peccel è pesawat? Adâ'. Tapi ini hanya orang-orang tertentu. Tèghâl empèyan, makè la ta' sanèka, sè pentèng maso', ro. Bhender. Mènta ka Ghustè Kanjeng Nabi, karena Ghustè Kanjeng Nabi salah satu tugas Nabi itu memberikan syafaat kepada siapa? Nèka nè. Ada tegang, kan. Mamaso' orèng ka sowarghâ sè asal orèng panèka ca'an akal ta' èsapora. Dhâddhi orèng panèka ca'an akal ta' èsapora. Dhâri sakèng bânnya'na dhusana, ro. Paètolongè bân Nabi. "Bhunten, ka'dinto pamaso', sè pamaso' sampèyan." Mandhâr sè nèka, amin, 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 amin. Bâdâ kèng ta' patè nyaman. Terro taowa? La kadhung maso' ka naraka. Oh, enjâ'. La kadhung maso' ka naraka, pas èangkès sareng Nabi. La maso' ampon ka naraka, ampon. Pas èangkès bân Nabi. Èpamaso' ka sowarghâ. Dhu, ampon, dhâr ta' sanèka, ghi' potthon kadâ'. Dhu. Cè' coba soladhâ roko' bâli pelengngen. Apa polè pas potthon? Dhu. Allah. Mangkana sampèyan, ayo. Meccè' mowa nèka bhâghus. Arabât bhâdhân bhâghus. Kèng sènga' jhâ' la bâddhâ malolo rabât. Èssèna rabât. Napa? Atè. Nilainya itu loh. Jhâ' la ghun casing malolo. Mangkèn nèka bânnya' memperbaiki casing, kèng èssèna tidak diperbaiki. Betul? Terima kasih. Thank you. Heeh. Kamsia. Dhâddhi bânnya' mangkèn nèka bâddhâ èpamapan, bâddhâ èpaghâghâ, èssè tadâ'. Betul? Mon lambâ', bâddhâ ta' patè pèkkèr. Ta' patè pèkkèr. Sè pèkkèr mon apa? Èssèna, ro. Enga' nèka kabbhi nèka, bâddhâ, bâddhâ, bâddhâ. Kan sè èyènom èssèna, ro. Bhender? Èngghi. Wah, mon mangkèn dung pan-mapanan bâddhâ. Ngonyer mon sanyamma bâddhâ. Huh. Kèng, duh, ka. Tao, ta' tao sè tor-mator. Duh, ya Allah, soro asobbhu ngèdhâ. Musholla Darussalam, lok-olokan. As-salatu khairum minan naum. Ngèdhâ. الصلاة خير من النوم. San-mèsan naom apa jhât palanjhâng. Adâ' jân ngèdhâ. Wah, ca'-bâca'an, Ustaz. Alhamdulillah, la ilaha illa anta ya. Hayyu ya Qayyum. Arep katondu kèya la. La. Iyâ, jhâ' kancana. La ilaha illa anta ya. Hayyu ya Qayyum. Sè bâdâ dissa' ro, ghi' buru dâteng majâng. Pagghun abâr-lèbâr bucca kabbhi. Wah, ngoca', "Ustad ro mon katondu maca bâcaan." Tapè ta' èbhârengngè. Pon nèntèng jhâri. Ayo entallaghi. Sajhâri. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim, astaghfirullah. Sè ghi' buru sè ngoca'è ustad, ngèddhâ la. Sènga', sènga'. Kaulâ ghellâ', ghellâ'. Ghi' buruwân sèyang. Kaulâ neng è Cerremè, kaulâ mator sanèka. Kaulâ bân empèyan nèka mènabi alako ka Allah. Kan alako rè kan. Alako ka Allah. Rajâ'ân bâjârna tèmbhâng lakona. Kaulâ mator sanèka ghellâ'. Tapè mon alako ka manossa, kadhâng rajâ'ân lakona tèmbhâng bâjârna. Bâjârna nèka tidak sesuai dengan lakona. Berrâ' lakona, bâjârna sakonè'. Tapè mènabi ka Allah, bâjârna nèka rajâ'ân bân lakona. Coba, bitong bâjârna Allah sè aropa nè'mat sè èbâghi ka abâ'. Napa lakona kaulâ bân sampèyan ka Allah? Jhâ' ghun lèma' ro. Lèma' nèng sakejjhâ'. 5 mennit ro. Set, set, set. Marè ngolok salam, èberri' nyabâ, Pak. Sehat, berri' ngakan. Napa sè èkabhuto bân sampèyan èpateka hajhât, paghi' tangghung bân Allah, ghi' jamin. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap makhluk yang melata di atas bumi, Allah yang menanggung rezekinya. Ghi' tangghung. Buh, mon sè anyama bâjârân, ghânèka neng dhunnya, neng akhèrat. Sè èkoca' tijaratan lan tabur, neng akhèrat. Sowarghâ, Pak. Padahal lakona ta' sabârâmpa. Tapè sakadhâng abâ' nèka manja ghâllu. Dhi-budhina ponapa? Karna ta' èsèksa neng è dhunnya, pas ènthèng. Betul? Coba, wah. Mon, Pak, Allah panèka tèghâ, ta' abhâjâng langsung temmo budun. Abhâjâng kabbhi ngarayu. Jhâ' ghi' corona, ro corona, kan bânnya' rèng sè ngomor. Bârâ' tèmor dâjâ lao' pangomoman, ghâjâ' burda. Mosolla burda, masjid burda, rong-lorong burda, sambi-nyambi oncor. Wuh, ka bârâ' tèmor dâjâ lao', apa sè ta' èbâca'a? Apa sè ta' èbâca'a? Jhâ' kor la bâdâ ca'-bâca'an dâri kèyaè langsung èbâca. Dâlem bârâ' aberri' èbâca, dâlem tèmor èbâca, dâlem dâjâ èbâca, dâlem lao' èbâca, dâlem ta' kabuwâ' sè èbâca, èsabâ' neng story WA. Dâri ta' jâpon ro sama aca ro. Bânnè ta' jâpon nakal jhât ro. Èlang coronana, adâ' la. Wuh, mon è compo', ghâjâ' bâcaan nolak ta'on, ro. Wuh, èghâr-langghâr. La ilaha illallah, amanun minat ta'un. Sè sanèka, kok. Muhammadur Rasulullah, ta'nun fit ta'un. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddin Al-Hanafi, Sayyidi Sirajuddin Al-Bulqini, Sayyidi Abdul Qadir Al-Jilani. Hayyun samadun baqi, wa lahu kanafun waqi. Subhanal Malikil Khallaq. Man-dimman. Tako' ghânèka. Tako' ka wabah. Mangkèn, adâ' la. Èlang. Tompes bâca'-bâca'anna. Ri'-bâri'ân bâdâ lèndhu'. Buh, sakejjhâ' rowa. Malem Kemmès mon è roma. Iyâ, bhender. Bâdâ gempa susulan malem Jumat kèng ta' patè rajâ. Apa? Orèng pèkkèrra dhâsar, yâ. Wah, wah, wah. Ai, abhânta dhâr-bhendhâr buru dhâsar. Padahal jhât iyâ. Tadi, lu nih dikake. Dududut, dududut. Itu coba, itu bukan menit loh, detik itu. Detik itu. Mon pas sampè' 10 menit. Mèrèng ta' mèrèng? Robbhu ta' robbhu? Nyellem ta' nyellem? Sènga'. Perhatian. Mangkana kaulâ bân sampèyan, bhâbhâng kita robbhu. Betul? Kènè' nèng è dhunnya ghun bânnya' kancana sampèyan. Nèka mon è kanto bâdâ lèndhu bisa buru abhâreng. Bisa entar ka tasè' abhâreng. Betul? È kobhurân kadhibi'ân. Hai, dâ'emma la. Dâ'emma la. Mangkana Nabi Muhammad lambâ' lastarè ngasta'aghi sahabat, bâdâ sahabat sèdhâ, èasta'aghi. Padâbu Nabi Muhammad, "Istaghfiru li akhikum hadza." Sènga' tarètan, sè hadir nèka, mènta'aghi sapora ghi tarètan sampèyan nèka, sè la marè kobhurraghi nèka. "Wasalu lahu tatsbit." Sènga' ghi, pènta'aghi at-tatsbit, koko nalèkana ajâwâb partanyaan malaèkat. "Fa innahul ana yus'alu." Mangkèn tarètan sampèyan bârâmpa ètanya'aghi bân malaèkat, èko. Abâ' ta' ngèdhing. Sè è bâbâ ta' bisa beri informasi. Anapa? Karena sudah terhalang oleh dinding yang kokoh namanya barzakh. Enga' kaca ribet ro barzakh jârèya. Dâ' remma. Mon kaca kan to kaca ribet, celleng kan? Dâri lowar kan ta' peddhâng ro. Bhender, kèng sè dâri dâlem peddhâng kalowar. Dhâddhi orèng abâ'na kan dâri lowar kan. Ta' peddhâng bhunten. Ka sè sèdhâ, apa yang terjadi di alam barzakh ta' peddhâng. Kèng sè barzakh peddhâng ka kaulâ bân sampèyan. "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Sesungguhnya amal kalian, wahai orang-orang yang masih hidup, ditampakkan kepada saudara-saudara, famili-famili kalian yang sudah meninggal dunia. Dhâddhi dâri lowar ta' peddhâng, dâri dâlem sè peddhâng. Bânnè kaca transparan nèka. Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Guh, ngètèk nè. Kaulâ mon enga' ghânèka, ta' patè anafso. Sala abâ' nè ta' kennal ka malaèkat. Duh. Coba, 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 coba. Ènte' ghâllu, èdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Dâ' remma ko' sè mator, yâ. Lè', èdingngaghi. Ta' osa ka malaèkat, yâ. Bâdâ orèng ta' kennal, pas ngabâs malolo ka bâ'-abâ'ân, kan ngètèk kèya. Ghulâ jhâ' sakèng tadâ' rèng ngabâlâ, jhâ' ghuru Pa' Tèngghi. Pas ngabâs ka ghulâ. Ngètèk ghulâ, nè. Jhâ' acora intel. Èngghi, kan? Ngètèk ghulâ. Kèng pa' bâdâ sè ngabâlâ. Kaènto Pa' Tèngghi. Eh, Pa' Tèngghi. Berarti tang eppa' satèya rè ca'na ghulâ. Kan mon Pa' Tèngghi kan mengayomi, kan? Èngghi. Èngghi. Kaulâ andi' carèta lebur. Mara neng-neng. Bâdâ orèng rèya. Ma' ta' eddhep ka rèng dinna' rè, ko'. Engko' ghi' andi' carèta la ghellâ' kadâ'. Tao apa sè kèra carèta ro apa, ro? Malem Jumat. Masya Allah, dhâddhi pas ghun jârèya malolo. Arapa malem Jumat? Ghulâ mon malem Jumat sè khoso' maca sholawat. Sia. Mara èdingngaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Ella èdingngaghi. Ghulâ pernah mangghi neng sèttong kètab. Bâdâ carèta Nabi Sulaiman nèka parpan abhâreng bân para sahabat-sahabatnya. Nèka nèng-onèng para rabu pas bâdâ tamu tidak diundang. Pas ngabâssaghi malolo ka sèttong kancana Nabi Sulaiman nèka. Yâ, bos, orèng nè sè pandeng nè ngètèk. Sapa orèng rowa? Ma' pas mandeng kodhok. Mator ka Nabi Sulaiman to-koto, "Pasèra tamoy ajunan, Ghustè?" "Karowa malaèkat maot." "Sèra?" "Malaèkat maot." "Apa? Ma' mandeng dân kaulâ malolo kaèssè, ko'." Nabi Sulaiman madhâbu, "Ta' onèng, kaulâ padâ ta' tao dâ' remma ghânèka." Ngèrèngna Nabi Sulaiman kan ajunan èparèngè mukjizat luar biasa sareng Allah. Bisa marènta angin, ngèrèng abdhina ontallaghi. Sabâ' neng naghârâ India, neng Tumbiri-miri Jahira. Neng naghârâna Kè Kholil Yasin. Bukan iyâ. Jhâ' Kè Kholil Yasin dhibi' adhâbu. Jhâ' Kè Kholil Yasin nè ponakanna Shah Rukh Khan nè. Bukan iyâ. Apa kok co-koco dâ' iyâ? Kan berarti dâri India rowa. Heeh. Èontallaghi ongghu bi' angin, set. Sanna èontallaghi èlang, tarèng tamoy ghini noro' èlang kèya. Jhâ' pon Nabi Sulaiman, "Adhu, adhu, ètabâng, ètabâng, ètabâng." Sakejjhâ' aghi' rabu polè, sala rabu èparèksanè sareng Nabi Sulaiman. "Ajunan kakèmmo ghi' buru?" "Ghulâ èpabingong kassa', èko." "Bâh, ponapa, èko?" "Ghulâ andi' catetan, soro nyabut nyabâna orèng anyama panèka soro cabut neng India. Ternyata ta' ètemmo bi' ghulâ. Mangkana bâdâ è kanto. Mangkana ghi' buru mènta ontallaghi ka India. Lobâr, pon. Matè, pon, èko." Dhâddhi, si malaèkat nèka bâdâ juklak juknis jhughân. Bâdâ petunjuk teknis dan petunjuk pelaksanaan jhughân. Dhâddhi ta' bân-sorombân makè nyabut nyabâ. Ah, ta' mon rèng Bârânyar. Rèng Sumberanyar mon soro nyabu', soro nyabu' jhâghung makè kacang èdhâbu' kèya. Mon kènè bilâ soro nyabu' nyabâ, nyabâ malolo. Mangkana misteri, ada lima yang misteri itu. Yang tidak bisa kita tebak-tebak itu. Apa saja? Innallaha indahu ilmus sa'ah. Tong. Wa yunazzilul ghaits. Dua. Wa ya'lamu ma fil arham. Tello'. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Empa'. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut. Lèma'. Innallaha alimun khabir. Bânnè ennem, rè. Innallaha indahu ilmus sa'ah, sesungguhnya Allah itu memiliki pengetahuan kapan kiamat itu terjadi. Nèka adâ' sè tao, Malaikat Jibril marèksanè dâ' ka Nabi Muhammad, "Kapan kiamat?" Ta' onèng jhughân Nabi Muhammad. Malaikat Jibril ta' onèng, hanya Allah sè onèng. "Kapan?" Ma' tanya ka ghulâ, jhâ' ta' tao, ko'. Maghi la kapan-kapan bhâi. Mangkana kalimat sè èsebbhut "Wa ma adraka ma", ghuru rata-rata tidak dapat dijangkau oleh akal. Kiamat, Al-Qari'atu mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal-Qari'ah. Kiamat. Apa itu kiamat dan apa hakikat kiamat? Kapan ini? Tidak ada yang tahu. Jadi, sè nya-tanya'an sampèyan ghi, kèng mon tandhâna kiamat, possa' la. Rèng binè' bânnya'an bân rèng lakè'. Arèya. Arèya kè'-lakè'an ghun. Wa' binèna. Huh, makè mes-lemmes mon bânnya' kadhâ' rèya. Tako' makè lakè'an. Huh. Jhâ' salapang. Binè' kabbhi. Allahu Akbar. Iyâ, bâdâ kèng to'-malto' rowa. Ngasè' jhâghung ghâ' la-sella ro. Iyâ, majâng, majâng. Iyâ, pas majâng dâri rèng 3.000 dâ' iyâ, Bu. Bu, jhâ' binè'na, ya Allah. Lahèr polè binè', binè' polè binè'. Berarti la para'. Bilâ? Wah, tanya polè. Ta' tao, ko'. Ghu-lagghu' can bilâ la para' kiamat, bâdâ orèng binè' ngandung, ternyata ngandung jhârâghâna. Maksodda dâ' bârâmma? Ana'na ghu-lagghu' dhâddhi jhârâghâna. Ro-nyoro ka embu'en, embu'en tako' ka ana'na. Bâdâ tadâ'? Adâ' remma ca'an. È kanto, è Madhurâ tao sobung è, kowa. È Madhurâ sobung apa? Engko' èkèra kan bânnè rèng Madhurâ apa? Bânnya'. Bânnya' ta' bânnya'? Tandhâna polè kiamat, orèng nong-ghunong, lem-kadâlem, nong-na'nong, to-kalèthak, pedalaman, lambâ' sè mellèya sandal kana' malarat, ngajhâm can na'-kana' mondhuk, di-budina mangkèn, orèng ka'dinto sampè' aghâbây roma tunggi-tèngghiyân, yatatawaluna fil bunyan. Tunggi-sogiyân, mangkèn roma pan-mapan è dhisa, è kottha ta' patè mapan, jâ. Coba sampèyan mon ta' parcajâ. Bhender. Para' ta' para'? Tao jâ' bilâ. Engko' la para'. Orèng sè jujur ta' èkaparcajâ, sè ta' jujur èparcajâ. Arèya la para' la. Bâdâ tadâ'? Sip. Survei membuktikan. Yâ, mon nga' nèka, tao. Ghun karè nantè' tandhâ-tandhâ sè rajâ rowa. Dhâr ghi' masalamedhâ. Tapè mon ghi' bâdâ pondhuk, pondhuk Sokaraja ghi' bâdâ, enten. Saletrèng ghi' bâdâ, enten ghi'. Anapa? Ghi' bânnya' orèng sè adhâbu Allah. Karna mon nèng para' kiamat nèka adâ' rèng adhâbu Allah sakalè, kan. "La taqumus sa'ah hatta la yuqala Allah, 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 Allah." Bânnya' ghi'. Bânnya'. Mayu. Yâ, tapè jhâ' lako maksiat malolo. Makè kiamat yang besar tidak terjadi, kiamat kecil. Apa? Matè. Apa polè? Sè ta' bisa dijangkau akal. "Wa yunazzilul ghais." Ojhân. Bilâ toronna, bilâ sè ambuwâ, tadâ' sè tao. Mangkèn BMKG padâ posang. Dhâri posang apa sampè' bâdâ ngoca' BMKG, "Kemarau basah." Aro kemarau basah ro berarti nèmor kèng becca'. Jhâ' la ngoca' segghut ojhân ta' la marè. Kemarau basah. Atolo malolo rèng. Bâ' iyâ nèmor atolo malolo mon kemarau basah. Dhâddhi, mon bâdâ orèng nyarang, pas ternyata dherres, ella jhâ' ghighiri. Kèro hanya Allah yang tahu kapan hujan, kapan tidak. Betul? Heeh. Nah, tina. Apalagi, "Wa ya'lamu ma fil arham." Hanya Allah yang tahu. Kondisi bayi dalam rahim itu hanya Allah yang tahu. Oh, sekarang canggih loh, Yai. Ada tiga dimensi, ada empat dimensi. USG. Lo, aro USG tidak bisa menembus nasib. Sè tao ka nasib nèka namong Allah. Syaqiyun am sa'idun. Dia akan dijadikan orang celaka apa dhâddhi orang ontong. USG tidak bisa nembus. Palèng ghun jenis kelamin. Dah iyâ bhâi jenis kelamin ta' ètemmo. Buktèna ghulâ kompoy sè partama, sanè tanya'aghi ka dokterra. Jenis kelaminnya apa, Dok? Èkempet, Kè. Anu, Jan. Èkempet, Jan. Itu anu, pèkkun jârèya èkempet, jâ' ta' ètemmo, ya, kok. Teppa' ka kompoy todusan, ngala. Sia. Ngala kemban. Sia. Ma' bâ ta' parcajâ sakalè bân, yu. Dhâddhi berarti engko' apotongan dus-nodus sè dâ' iyâ. Duh, la. Molèya kok mon dâ' iyâ. Iyâ. Sapa sè toron, yu? Enjâ' kok ta' toronna. Iyâ, sapa sè toronna? Jâ' apa rowa ma' atowat malolo, jâ'. Duh, ya Allah. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada." Manusia tidak tahu apa yang akan dilakukan besok. Empèyan palèng ghun ngoca', "Engko' dâ' iyâ alaggu'." Mon ta' èkasokanè Allah ta' bisa. Ghun kadhung niyat. Empèyan, torè. Ghulâ beberapa bulan yang lalu sè disiarkan neng sosial media, ghulâ sakè'. Sampai ada beberapa pengajian yang saya tidak bisa hadir itu. Ghulâ entar pengajian, ghulâ. Salènan bi' ghulâ la èbhuntu' dâri tas. Èbhuntu' salènna, nem arè koro mo'. Ètèngtèng. Dhâddhi, nang lagghu' ko' ka pangajiânna. Sih, gawat. Ta' ngoca' insyaallah. Ngèssè ongghu pangajiân. Sakalèyan, pas cetthot neng dinna'. Adâ' ma' èoperasi. Empèyan onèng, bârâmpa arè? Persis, yu, bân salènna. Nem arè ongghu. Nem arè, sè asal nem arè entar ka pangajiân, ternyata ollèna nem arè ghering. Dhâddhi betul, "Wa ma tasya'una illa ayyasha Allahu rabbul alamin." Kalian tidak bisa berkehendak, yang berkehendak hanyalah Allah. Kan sampè' bâdâ dhâbu, bâdâ bahasa sini, "Ana urid," sè dhâjâ, "Anta turid, nahnu nurid, wallahu fa'alun lima yurid." Saya andi' niat, andi' kehendak, sampèyan andi' kehendak, kami punya kehendak. Tapi ternyata Allah melaksanakan kehendaknya bukan berdasarkan kehendak kita. Èngghi, Ka', nèka, nèka. Empèyan dhuli ngoca' alhamdulillah. Ustaz Abdul Wafi bân sakanca'an, "Alhamdulillah, acara alhamdulillah sukses." Coba ngoca' empèyan. Aro mon tegghu' nengko. Ta' ojhân. Jhâ' no-mano. Jhâ' no-mano, jhân pa' tèngghi ghi' buru. Banjir. Jhâ' no-mano banjir. Kèng nèka sadhâjâna kèng la kasokanna Allah. Mangkana kaulâ mator ghi' buru, "Masya Allahu kana, wa ma lam yasya' lam yakun." Apa yang dikehendaki oleh Allah, terjadi. Yang tidak dikehendaki, tidak terjadi. Ghun karè niyat. Engko' sih, kata dia, "Seminggu lagi akan begini," jhâ' kanakan, ta' ètemmo. "Insyaallah akan begini." Kaulâ nèka mangkada ka Mekkah. Tanggal 20 November. Abhârengnga jamaah korang langkong 436. Satu pesawat. Tapè kaulâ lem pèkkèr, mandhâr èpastèya. Kèya kaulâ mèkkèr, polana omor ngèco', ta' ghalaggu' ta' ètemmo. Tako' la tèdung bhâi jâgâ, la ta' jâgâ. Ai, ngètèk, ghi. Ngètèk. Khawatir, ro. Dhek-dhek, ro, dinna', ro. Bhender nèka. Dhedhedhedhen, ro. Mangkana kaulâ bân sampèyan jangan pernah merasa tenang. Apa? Ancaman ada di depan mata. Siapa? Malaikat maut. Duh, ta' nèng bhâk-rembhâk sakalè kan, kan. Adâ', bilâ la A A B B, ta' bisa kan. "Wa lan yu'akhkhirallahu nafsan idza jaa ajaluha." Mon la dâpa', matè. Ghi' pompong ghi' ta' dâpa', ayo pabânnya' alako kabhâghusân. Siap? Mandhâr èparèng Nabbhi. Bisa, mampu. Amin. Apalagi, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Manusia tidak ada yang tahu akan mati di tanah mana. Embiyan makè rèng mèmbhâ, mèmbhâ. Embiyan makè rèng mèmbhâ rèng kanto, belum tanto embiyan sèdhâ è mèmbhâ. Tako' embiyan èkaghâbây dâri tana Madinah. Mon èkaghâbây dâri tana Madinah, maka embiyan sèdhâna è Madinah. Paèsèt èasta'aghi è Baqi, bâdâ èasta è Baqi, è seddi'na Rasulillah. Allah. Pas bâdâ jaminan, orèng sè bâdâ èasta Baqi jâ' pon jaminan, insyaallah salamet. Atoro' Rasulullah, Amin. Dhâddhi orèng-orèng sè kanto ka rowa, sè ka Mekka, pas temmo sèdhâ Mekka. Kan bâdâ, kan? Sèdhâ Madinah, betul? Ka rowa bânnè èghâghâbây dâri tana mimba. Èghâghâbây dâri tana Mekka. Èghâghâbây dâri tana Madinah. Tangès, ollè. Ditangèsè, boleh. Jhâreng Kanjeng Nabi kasèdhâ'ân molar biyasa. Sè ta' kèngèng nèka mon orèng kasèdhâ'ân sampè' napa? Sampè' abâ'na ka'dinto terkesan tidak terima akan keputusan Allah. Apa itu? Niyahah. Sampè' niyahah. Mon sampè' niyahah nèka, sampè' dulu abâ' obu, abâ' obu, sampè' nèka, wah, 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 kabbhi alur kodhu. Ghâruwa jâ' èpon kènèsèrè sè matè. Karena semakin berbuat seperti itu, semakin disiksa orèng sè sebbhung omor è dâlem kobhurân. Dhâddhi sè dâ' remma, nangès biyasa, galau biyasa. Yâ, jhâ' rèng nyaman la keluarga sebbhung omor. Kan biyasa. Sè asal bersama ternyata berpisah. Oleh karena itu, mumpung masih bersama, opènè. Tako' dâlâ tadâ'. Sampèyan lakèna pas sebbhung omor, pas nangès dâlâ bârâ'. Pas ana'na bâdâ sè bângal, pas ngoca', "Arapa, Bu, ma' nangès?" "Dhu, tao, Na'. Mon ghi' bâdâ bapa'na tadâ' iyâ jârèya." Yâ, jhâ' mon bâdâ ghighiri malolo bân sampèyan, Bu. Wah, wah, wah. Aro bâdâ aghellâ'ân, wah. Bâdâ sè aromasa, wah, budi, wah. Betul? Mon ghi' bâdâ ghighiri malolo. Lekkas. Lekkas tadâ'. Èngghi. Bhender, bhender. Nyata. Sip. Berarti engko' abhânta rè bânnè hoak, ro. Ongghuwân, ro, betul? Sampèyan jhâ' anu, jhâ'. Ta' langkong. Kesempatan tidak akan pernah terjadi dua kali. Pergunakan kesempatan itu sebaik-baiknya. Adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Pompong ghi' ta' kasta, opènè sè bâdâ. Tako' menghilang satu per satu. Akhirnya ketika menghilang satu per satu, harus mengeluh kepada siapa kita? Èdingngaghi. Èdingngaghi dulu. Sabâ'-jhubâ'na keluarga, sengis-bengisna keluarga. Kalau kita punya masalah, pasti curhatnya kepada keluarga, tidak akan kepada tetangga. Berarti teppa'. Sabâ'-jhubâ'na keluarga. Ta' langkong sabâ'-jhubâ'na keluarga. Kènè' sampèyan tèngghâl opènè, mon dhibi' masalah, pagghun curhat ka keluarga, ta' kèra curhat ka tetangga. Masa sampèyan, bah, curhat ka kèyaè, di? Ma' nyarè lako sampèyan. Kèyaè ro la kabbhi bâdâ sè èpèkkèr. Kemma mèkkèrna santrè, kemma mèkkèrna nyaè. Bâ ta' iyâ. Kemma mèkkèrna pottrana dhibi'. Kemma mèkkèrna pasantrèn. Paghi' tambâ sampèyan. Ai, mangkana pola. Kèyaè nèka makè rèng bhâghus, jhâ' la tambâi masalah malolo. Sampèyan acabisa ka Kè Zaim, acabis ka anu, ta' lako kèyaè. Lakè kaulâ, adhu, ètambâi malolo masalah. Kèyaè la mèkkèrna santrè sè apolowan èbu rowa è Sokoraja. Kemma mèkkèrna pottrana dhibi', kemma mèkkèrna nèka, paghi' tambâi sampèyan. Mon ta' kèng pa'-teppa', jhâ' tor-mator, jhâ'. Mon ètanya'aghi, "Napa sampèyan?" "Sambhung du'ana kèyaè, abdhina dhâr ollèya barokana ajunan. Sambhung du'ana kèyaè, abdhina dhâr dhâddhi salamet." Selesai. Jhâ' ghibâ tambâ. "Napa sampèyan?" "Oh, bhuki." Oh. Allah. Jhâ' bâtambâi kèyaè ghuruna masalah malolo. Ma' èkoca' masalah malolo. Mon akadhi Sokoraja pasantrè 20 èbu. Ghâruwa sè èadhebbhi 60 èbu. Ma' sè nèka, 20 èbu santrèna, 20 èbu eppa'na, 20 èbu embu'na. Mon ghi' ta' ngajhâk majhâdhi'na. Alumnina. Ayo, mana polana? Paghi' tambâna embiyan. Nyokona tokarè maro-maro lè matorraghi. Mara rajâ ra-sara. Tudina, Pak. Ponapa ma' cè' lagghuna èngghi? Sambhung du'ana ka'dinto, Nyaè. Nah, bâdâ napa? Sobung-sobung ponapa, Nyaè, kèng abdhina kèng ghun mator ka ajunan. Oh, èngghi, sampèyan ter sèhadhâ, ter lanjhâng omor, ter èparèngana bhunga. Al-Fatihah. Èngghi ampon, Nyaè. Ya. Jhâ' sakejjhâ' laporan, jhâ' sakejjhâ' laporan. Ta' lebur kèya, jhâ'. Sampèyan mon lapor ta' bânnè ka kèyaè, ka sèra? Ka Allah, wah. Kebbhiyâghi, wah. Mator sampèyan. Sabâb mon manossa nèka bâdâ ta' kabuwâ'ân padâ dhisèrè kèya. Tapè mon ka Allah sampèyan pasti akan diberikan jalan keluar. È kamma nè? Tas sajâdâ. Ya, tas sajâdâ, bânnè tas katèdungan. Mon tas katèdungan ro nyaman nongngep, bâ'. Tas sajâdâ, ampar sajâdâna, mator ka Allah. Asholat sunnat sampèyan dua raka'at, mator ka Allah. Sholat hajat ta' apa, mator. Ta' osa, ta' osa Arab-Arab. Allah itu yang menciptakan bahasa. Jadi bahasa man-kaman Allah onèng, paham. Èngghi, mangkana bâdâ ulama sè adhâbu yang menciptakan bahasa itu katanya Allah. Bâdâ sè adhâbu sapanèka. Dhâddhi berarti kaulâ bân sampèyan bahasana apa-apa, Allah paham. Ma' dhâddhi abhasa, jhâ' ghulina atè kaulâ sampèyan nèka la paham Allah. Iyâ. Mon kaulâ, mon ta' kabbhi sampèyan, ta' onèng, ten. Ghi' sampèyan entar ka kaulâ, wah, kèkep, Pak. Kaulâ tè'-dântè'an. Kaulâ pas ngoca' lem atè, Pak. Apa kèng atokar orèng? Ma' sampè' akabbhi'a karna ta' mampu, roja. Hadi-budi nolè sataon, pas entar ka kaulâ. Napa? Terro nembusna onjhângan. Bilâ? Apa bilâ kaulâ sakèkep ghuru kok, Bah? Ta' tao kaulâ, tan. Apa mon sampèyan, ghi, tawajjuhan sampèyan. Tawajjuhan sampèyan. Ya atèna. Allah, Allah, Allah. Sampè' sampèyan ka'dinto maso' nyellem ongghu sampèyan, zauq sampèyan, nyaman sampèyan. Pas sampè' neng dâlem atèna sampèyan bâdâ sè matorraghi. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Mon orèng lè ngen-angenna ka'dinto, lanèkan lafat Allah, ka'dinto ngen-angenna sè bâdâ ghun Allah, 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 mènta napa bhâi mustajab." Kor, kor Allah ongghu. Dâggi', Bang. Allah, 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 Allah. Bang Mekar dâteng. Allah. Anu, ghi. Ghâ' pegghâ', ro, ghâ' pegghâ', ghâ' pegghâ'. Ghâ' pegghâ'. Ghulâ ta' abhânta mon ta' pangalaman. Jhâ' makè abhâjâng ghulâ segghut, roka'at tètèp. Sossa mon ngimamè, duh, dâr enga' ka roka'at. Aduh, tako' wah tak-sentak bân sè budi. Subhanallah! Tako' dâdâ sanèka. Aduh, la kaloppaè polè. Apalagi, "Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut," manusia tidak ada yang tahu akan mati di tanah mana. Embiyan makè rèng mèmbhâ, mèmbhâ. Embiyan makè rèng mèmbhâ rèng kanto belum tanto embiyan sèdhâ è mèmbhâ. Tako' embiyan èkaghâbây dâri tana Madinah. Mon èkaghâbây dâri tana Madinah, maka embiyan sèdhâna è Madinah. Paèsèt èasta'aghi è Baqi, bâdâ èasta è Baqi, è seddi'na Rasulillah. Allah. Pas bâdâ jaminan, orèng sè bâdâ èasta Baqi jhâ' pon jaminan, insyaallah salamet. Atoro' Rasulullah. Amin. Dhâddhi orèng-orèng sè kanto ghârowa, sè ka Mekka, pas temmo sèdhâ è Mekka. Kan bâdâ, kan? Sèdhâ è Madinah, betul? Ghârowa bânnè èkaghâbây dâri tana mèmbhâ. Èkaghâbây dâri tana Mekka, èkaghâbây dâri tana Madinah. Tangis, ollè. Ditangisi, boleh. Jhâreng Kanjeng Nabi kasèdhâ'ân molar biyasa. Sè ta' kèngèng nèka mon orèng kasèdhâ'ân sampè' napa? Sampè' abâ'na ka'dinto terkesan tidak terima akan keputusan Allah. Apa itu? Niyahah. Sampè' niyahah. Mon sampè' niyahah nèka, sampè' dulu abâ'-kobâ' obu, abâ'-kobâ' obu, sampè' ka'nèka, wah, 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 kabbhi alur kodhu. Ghârowa jhâ' èpon kènèsèrè sè matè. Karena semakin berbuat seperti itu, semakin disiksa orèng sè sebbhung omor è dâlem kobhurân. Dhâddhi sè dâremma, nangis biyasa, galau biyasa. Yâ, jhâ' rèng nyaman la keluarga sebbhung omor. Kan biyasa. Sè asal bersama ternyata berpisah. Oleh karena itu mumpung masih bersama, opènè. Tako' dâlâ tadâ'. Sampèyan lakèna pas sobung omor, pas nangès dâlâ bârâ'. Pas ana'na bâdâ sè bângal, pas ngoca', "Arapa, Bu, ma' nangès?" "Dhu, tao, Na'. Mon ghi' bâdâ bapa'na ta' dâ' iyâ jârèya." "Iyâ, jhâ' mon bâdâ ghighirè malolo, bân sampèyan, Bu." Wah, wah, wah. Aro bâdâ. Aghellâ'ân, wah. Bâdâ sè aromasa, wah, budi, wah. Betul? Mon sè ghi' bâdâ ghighirè malolo. Lekkas. Lekkas tadâ'. Èngghi. Bhender, bhender. Nyata. Sip. Berarti engko' abhânta rè bânnè hoak, ro. Ongghuwân, ro, betul? Sampèyan jhâ' anu, jhâ'. Ta' langkong. Kesempatan tidak akan pernah terjadi dua kali. Pergunakan kesempatan itu sebaik-baiknya. Adâ' kasta bâdâ è adâ', kasta pagghun bâdâ è budi. Pong-pong ghi' ta' kasta, opènè sè bâdâ. Tako' menghilang satu persatu. Akhirnya ketika menghilang satu persatu, harus mengeluh kepada siapa kita? Èdingngaghi. Èdingngaghi dulu. Sabâ'-jhubâ'na keluarga, sengis-bengisna keluarga. Kalau kita punya masalah, pasti curhatnya kepada keluarga, tidak akan kepada tetangga. Berarti teppa', ro. Sabâ'-jhubâ'na keluarga. Ta' langkong sabâ'-jhubâ'na keluarga. Kènè' sampèyan tèngka lo' opènè, mon dhibi' masalah, pagghun curhat ka keluarga, ta' curhat ka tetangga. Masa sampèyan, bah, curhat ka kèyaè, di? Ma' nyarè lako sampèyan. Kèyaè ro la kabbhi bâdâ sè èpèkkèr. Kemma mèkkèrna santrè, kemma mèkkèrna nyaè. Bâ ta' iyâ. Kemma mèkkèrna pottrana dhibi'. Kemma mèkkèrna pasantrèn. Paghi' tambâ sampèyan. Ai, mala pola. Kèyaè nèka makè rèng bhâghus, jhâ' la tambâi masalah malolo. Sampèyan acabisa ka Kè Zaim, acabis ka anu, ta' lako kèyaè. Lakè kulâ, adhu, ètambâi malolo masalah. Kèyaè la mèkkèrna santrè sè apolowan èbu rowa è Sokoraja. Kemma mèkkèrna pottrana dhibi', kemma mèkkèrna nèka, paghi' tambâi sampèyan. Mon ta' kèng pa'-teppa', jhâ' tor-mator, jhâ'. Mon ètanya'aghi, "Napa sampèyan?" "Sambung du'ana kèyaè, abdhina dâr ollèya barokana ajunan. Sambung du'ana kèyaè, abdhina dâr dhâddhi salamet." Selesai. Jhâ' ghibâ tambâ. "Napa sampèyan?" "Oh, bhuki!" Kora. Oh. Allah. Jhâ' bâtambâi kèyaè ghuru la masalah malolo. Ma' èkoca' masalah malolo. Mon akadhi Sokoraja pasantrè 20.000. Ghâruwa sè èadhebbhi 60.000. Ma' sanèka, 20.000 santrèna, 20.000 eppa'na, 20.000 embu'na. Mon ghi' ta' ngajhâk majhâdhi'na. Alumnina. Ai, mala pola mè. Paghi' tambâna sampèyan. Nyokona tokarè maro-maro lè matorraghi. Mara rajâ ra-sara. Todina, Pak. Ponapa ma' cè' lagghuna èngghi? Sambung du'ana ka'dinto, Nyaè. Nah, bâdâ napa? Sombong-sombong ponapa, Nyaè, kèng abdhina kèng ghun mator ka ajunan. Oh, èngghi, sampèyan terros sehatta, terros lanjhâng omor, terros parèngna bhunga. Al-Fatihah. Èngghi ampon, Nyaè. Nah, ya. Jhâ' sakejjhâ' laporan, jhâ' sakejjhâ' laporan. Ta' lebur kèya, jhâ'. Sampèyan mon laporna bânnè ka kèyaè, ka sèra? Ka Allah, wah. Kabbhiyâghi, wah. Mator sampèyan. Sabâb mon manossa nèka bâdâ kabuwâ' ta' kabuwâ'ân padâ nèserrè kèya. Tapè mon ka Allah sampèyan pasti akan diberikan jalan keluar. È kamma nè? Tas sajâdâ. Ya, tas sajâdâ, bânnè tas katèdungan. Mon tas katèdungan ro nyaman nongngep, bâ'. Tas sajâdâ, ampar sajâdâna, mator ka Allah. Asholat sunnat sampèyan dua raka'at, mator ka Allah. Sholat hajat ta' apa, mator. Ta' osa, ta' osa Arab-Arab. Allah itu yang menciptakan bahasa. Jadi bahasa man-kaman Allah onèng, paham. Èngghi, mangkana bâdâ ulama sè adhâbu yang menciptakan bahasa itu katanya Allah. Bâdâ sè adhâbu sapanèka. Dhâddhi berarti kaulâ bân sampèyan bhâsana apa bhâi, Allah paham. Ma' dhâddhi abhâsa, jhâ' ghulina atè kaulâ sampèyan nèka la paham Allah. Iyâ. Mon kaulâ, mon ta' kabbhi sampèyan, ta' onèng, ten. Ghi' sampèyan entar ka kaulâ, wah, kèkep, Pak. Kaulâ tè'-dântè'an. Kaulâ pas ngoca' lem atè, Pak. Apa kèng atokar orèng? Ma' sampè' akabbhi'a karna ta' mampu, rowa, jhâ'. Hadi-budina ollè sataon, pas entar ka kaulâ. Napa? Terro nembusna onjhângan. Bilân? Apa bilân kaulâ sakèkep ghâruwa kok, Pak? Ta' tao kaulâ, tan. Apa mon sampèyan, ghi, tawajjuhan sampèyan. Tawajjuhan sampèyan. Ya atèna. Allah, Allah, Allah. Sampè' sampèyan ka'dinto maso' nyellem ongghu sampèyan, zauq sampèyan, nyaman sampèyan. Pas sampè' neng dâlem atèna sampèyan bâdâ sè matorraghi. Dhâbuna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, "Mon orèng lè ngen-angenna ka'dinto, la nèka lafat Allah, ka'dinto ngen-angenna sè bâdâ ghun Allah, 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 mènta napa bhâi mustajab." Kor Allah ongghu. Dâgghi', Bang. Allah, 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 Allah. Bang Mekar dâteng. Anu, ghi. Ghâ' pegghâ', ro, ghâ' pegghâ', ghâ' pegghâ'. Ghâ' pegghâ'. Ghulâ ta' abhânta mon ta' pangalaman. Jhâ' maghi abhâjâng ghulâ segghut raka'at sossa mon ngimami, duh, dâr enga' ka raka'at. Aduh, tako' wah tak-sentak bân sè budi. Subhanallah, tako' dâdâ sanèka. Aduh, la kaloppaè polè. Sudah, demikian yang bisa saya sampaikan. Ghulâ polana pinda ka Juglângan. Èngghi, pinda ka kampongan Juglângan nèka. Èngghi. Ghulâ jhânjhina kol 9 è Juglângan. Ternyata, alhamdulillah, ampon jam 20.38. Dâpa' ta' dâpa', iyâ la dinah, dântè', iyâ, dântè', iyâ, coma pèkkèrna. Jhâ' sè ngonjhâng kaadâ' kanto. Demikian, para bidadari surga dan para bidadari surga, si bidadari, bidadari, para pejuang-pejuang yang insya Allah padâ maso' sowarghâ kabbhi, mohon undur diri dan mohon maaf bila mana ada keterangan yang menyimpang. Ta' langkong, khudz ma shafa wa da' ma kadar, sè ghus-bhâghus kala', sè bâ'-jubâ' buwâng, buwâng ka songay bân buwâng ka tasè'. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.